Nos ta na Lagun, pa ta mas exacto riba Caya Mario A. Harms, unda bo ta mira un situacion tambe di desperdicio acumula den e areanan cu tin rond di e lagun. No solamente pa locual ta e partinan berde, pero hasta e pida unda bo ta wak cu ta bay mas den lagun, hendenan sin escrupulo ta bentando saconan di sushi, saconan di sushi di cas, laga atras y asina aki ta plama rond tur e sushi den e area di lagun. Un escena hopi fastioso pa mira den e areanan aki, unda apenas algun meter leu tin diferente restaurantnan den area di Wilhelminastraat. E sushi ta wordo laga atras pa asina aki plama y bestianan bin come loke tin of restonan di cuminda y un cantidad di otro desperdicionan di hogarnan cu probablemente ta den e area aki di Lagun. Situacion sigur cu nos ta urgi pa City Inspector como tambe e instancianan concerni cu bo ta mira constantemente ta plamando rond di nos isla, pero especificamente awe nos ke pone un atencion riba Lagun, mirando cu e situacion aki ta uno cu tur dia e habitantenan ta bati na nos porta tambe y reclama cu e situacion aki mester un areglo pronto, paso si no, poco poco mas e sushi lo keda acumula y ora bo mira cu sushi worde laga atras, hopi biaha hendenan sin escrupulo ta cuminsa dump mas sushi den e areanan aki.